Sukulu wa mũsingi wa silikalĩ wa Kivaina ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na kaunti ya Makueni kĩsionĩ kya Kola, na ĩla ĩnaĩ na amanyĩw'a kenda nĩmaandĩkĩthisye kwĩka nesa. Katĩ wa amanyĩw'a aa onthe, mũmanyĩw'a ũla eĩtongoetye akwatie marks 359, wa mũthya aikwata marks 302. Kĩĩ kĩituma methĩwa na mean score ya 339. Livoti yake Dan Mwongela. Kauntinĩ ya Masakũ, sukulu wa mũsingi wa silikalĩ nĩsyĩkwatĩte maũsũngĩo asu, vala sukulunĩ wa mũsingi wa Machakos Primary, Ũkamba wa Masakũ, amanyĩw'a thanthatũ makwatie marks 400 kũthi ĩũlũ, sukulunĩ wa mũsingi wa Makutano AIC Boarding, ũla wĩ Ũkamba wa Mwala, amanyĩw'a elĩ maikwata marks 400 kwambata. Kũngĩ nakw'o sukulunĩ wa silikalĩ wa Kĩvai ũla wĩ Kola mũvakanĩ wa Masakũ na Makueni, kwa ĩvinda ya mbee vyũ yĩ na amanyĩw'a kenda ala mekalĩile mũtiani, mũmanyĩw'a wa mbee ena marks 357, na wa mwiso ena 302. Nimepata makisi 352. Sikuwa natarajia haya, lakini nimeyapata. Niko na furaha. Niko na 357. Sikuwa natarajia kupata hiyo marks. Ni tulikuwa tunasoma night preps vizuri na weekends. Walimu walikuwa wanatufunza vizuri. Nilikuwa nataka kwenda Mothale Girls, na nikikuwa mkubwa nataka kuwa daktari. Mean score of 339. Tutachambuliwa na mwalimu pia. Na ninashukuru Mungu kabisa kwa sababu ya yale matokeo. Hatukuwa tunatarajia kupata yale matokeo kwa sababu ya changamoto nyingi ambazo tuko nazo. Tukianza na madarasa, madarasa si mazuri vile, na pia wazazi wamekuwa na changamoto ya kusaidia hawa wanafunzi kwa sababu ya hali ya anga ya kiangazi kile ambacho pengine kilikuwa hapa, na pia umaskini. Ũkalĩkonĩ ũngĩ naw'o sukulunĩ wa Early Bird wa Kĩmbene ũla wĩ Ũkamba wa Masakũ, mũmanyĩw'a wa mbee ena marks 407, vala amanyĩw'a 91 katĩ wa amanyĩw'a 98 ala manekalile mũtiani mena marks 300 kwambata. For today's occasion, we are happy for the results. We thank God for the result that He has given us. Really, we worked so hard in the rest of the year. These learners were working very hard, and God has given them good results. We are celebrating because we've gotten our top student with 407 marks. We have others who have followed him with 403 marks, then 400. Then we have numerous students who scored above 390. And we are happy because 91 students against 98 scored above 300, which is a very commendable achievement for this year, KCPE 2023. So all of us, we've been working as a team, together with the parents, directors, BOM. So everybody has been contributing for these good results. So everybody has been doing his or her part for us to get what we have gotten today. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala meetha maikwata maũsũngĩo asu maelesya ũtanu woo. Because I got 421. As we were learning, I desire to get more, but still it is a good mark based on what the first Kenya one got, which is a 428. 421 is a good mark. Yes, I'm so happy. I'm happy because of scoring 421. When you look, Kenya one got 428, it's a gap of seven marks, and so 421 is a good mark. I'm very happy about it. High School, and I would like to venture on a career of medicine research when I grow up in future. My motivation and the reason why I attained these marks is because of the hard work our teachers put in. To say the truth, without them, this wouldn't have been possible. Maũsũngĩo me kĩvathũkany'o no maendee na kũmbanwa masukulunĩ me kĩvathũkany'o ma silikalĩ na ala ma kĩmbene, o maendee na ũnyaĩĩkyw'a kwa aandĩki ma maũvoo nĩ kenda kũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.